Guys, welcome to my channel. Aji moi ekdam important kotha kobole ase. Hunibole silly bi hunibo pare, complain dia nishina bi hunibo pare. Hoile bi, I have no intention to hurt or insult or condemn anyone or defame any institution. Hoile bi, purely out of concern, ami khan bacha khan karne, ami khan students khan karne, tai khan karne concern thaka para moi etu issue topic tu apni la osor te loi kena ahi ase. Enika ase. Moi ekdam complain khobor pai ase. Mon laga ekta, Mon district laga ekta school laga, Mon town laga ekta school laga, enika ase. Bacha khan ke bishi shout kuri ase, bishi harsh action loi ase, enika. To etu tu enika hua tu ekbar dubar hoile, ekbar dubar enika ko thaka hoile bi ekdam huni na ahi ase since last year para hi. Aro bishi students, eman popular bhal school ase hoile bi bishi students transfer certificate loa bi dikhi ase. Nohole tu enika bhal school te admission pabole eman chucha chuchi kuri pai, enika pa pichete aro kile jai? Etu school result bi ekdam bhal di ase, bhal ase. Hoile bi ami khan ekdam future karne, bacha la future karne bhabna kuram de, ami khan ekdam ambitious hoam de, aman la aim ekdam high rakhi kena, parents khan bacha khan karne ekdam high aim rakhi kena, ami khan bacha la life te pressure di ase naki? Machine bi gorom hoi. Bacha khan ke enika pressure dia tu bhal nai. Enika pressure situation te enika dangor hoise bacha koile tai khan la psychology ke effect hobo. Tai khan laga normal growth te effect hobo. To age te koa nishina, moi institutions khan ke defame kuribole laga moi la intention nai. Etu karne school laga naam nalobo, aro teachers khan la naam nalobo. Hoile bi, apni video dikhise koile apni nijor jani lobi. Te ase, manu kun bi nijor galti hua tu najane. Nijor tu apni para bi bhal kam kura bishi thakibo pare, bishi mon di kena sikhai ase pare, thik ase, with full dedication apni sikhai ase pare. Hoile bi sometime manu tu hoile nijor la weakness tu janibo napare. Etu time te manu khan para criticism dia time te positively loi kena nijor ke change anibo try kuribi. And moi etu apni etu positive development apni nijor ke anibo. Aro etu bia tu avoid kuribo, moi etu bhabna para moi etu video banai ase. Future, bacha la future bhal hobole karne koile tu right way te Proverbs 22 verses 6 te ase. "Train up a child in the way he should grow, so that when he grow old, he may not depart from it." Ekta niyam thake bacha khan ke sikhabole bi. Hoile bi bhoi khelai kena shouting, na, ekdam hala chila, gali di kena, lathi mari kena, threaten kuri kena, ena la environment te bacha khan dangor nahobo lage. Bacha ekta ke, "Hey, apni tu foolish ase, apni tu donki ase," koile, "Oh, sabi moi foolish niki?" koina tai laga etu self esteem harai jai aro doubt hoi jai, nijor ke doubt hoi jai. To paribole chis bi napare. Apni okra ase koina dangor hoile. Aro apni para bacha khan ke hala chila, shouting, beating na, harsh words aro negative gesture khan di kena eneka bacha ke ena sikhaise koile, bacha khan toh baba ma aro teachers khan laga imitate kuri, copycat kuri. To, oh, shouting at others is a solution na. Manu khan ke by shouting, we can control people, eneka bhabna kuribo to. Only by taking harsh action, like beating, using violence na, eneka hi manu ke rasta te anibo, control kuri na bhabna kuribo to. Etu nohoi. Manu ke bhal para sikhai kena, like, as a teacher, as a parents, bacha khan ke positive phale para, bhal para, with humility, humble, ekdam na, ekdam etu para, bhal para, with good manners na, tai khan ke bhal kam kurile eneka hobo. Apni etu achieve kurile mane, apni ke society para bi appreciate kuribo, baba ma bi khushi pabo, school bi khushi pabo, koi kena ekta reward type te, aru bhal para tai khan ke samjhabo lage. Bacha khan toh, especially bacha khan toh, sob manu bacha khan te attention tai khan seek kure. Baba ma la hobi, teachers la hobi. To baba ma, teachers, friends khan, tai khan appreciate kuribole na, tai khan la attention seek kure. To whatever make their friends or parents or teachers happy, they will obviously, they will surely try to do that. Etu karne, teacher aro parents khan khushi pabo dibi, manu khan, so that society, people may feel proud of you, ena koile toh hoile hard work kuribi, ena tate good manners khan sikabo lage, not to use violence. To sadly, ekta school te ekdam shout kura huni ase, beating kura huni ase, maybe ekta headmaster nohoile principal karne sob school bodnam hoi ase pare, nohoile ekta teacher laga misbehavior, using violence nohoile harsh words or shouting, ekta teacher karne sob school bodnam hoi ase pare, najane. Or maybe sob school laga teacher, teaching staff nohoile authorities khan he enika ekta ekta laga example loi kena enika ho, enika bi thakibo pare. Hoile bi enika ase hoile correct kuri lobi. Bacha khan ke toh enika ami force use kura, enika harsh punishment khan use kura, enika sikaise koile toh dangor hoi kena tai khan bi etu same method use kuribo. Sob learning capacity toh alag alag students la alag alag ase. Etu karne ekdam napara manu ke bi, olop komjor, IQ level komti hoa khan ke bi etu hisab te approach kuribo lage, etu hisab te deal kuribo lage, special time dibo lage. Nishina ekta duita teacher biya hoa bi hobo pare, headmaster, principal biya hoa bi hobo pare, nohoile sob biya bi hobo pare. Hoile bi moi dikhi ase, ekdam bhal kam kura bi dikhi ase, ekdam bacha khan result bhal hoa bi dikhi ase. Hoile bi tai khan la psychology, normal growth, etu ke affect kura la kam tu nokuribi. Ajikali especially government la hobi, private la hobi, teachers khan toh, ajikali teachers khan toh tai khan hi bishi learned ase, bishi well qualified khan hi lua laga ase. Eni graduate hoa para lua bi nohoi, tai khan ke shikabole kam nai, tai khan hi bishi jani thakibo. Hoile bi sometime every human, ami khan nichu laga galti, nichu sometime workload te, nohoile ba frustration te, nichu laga ghor laga frustration, nohoile life te ekta disturbance khan thakia, etu la opor te, nohoile ba nichu over commit kuram te, ami khan extra kam kuri di, ekta manu ke najani na hurt kuri di. To it's good to reflect. To moi laga kotha to ami ke complain nishina nohoi na, to reflect on your teaching methods, to reflect on your own relationship with students, etu moi etu janai dia ase. Aru parents khan bi, if these things continue, apni la bacha hi bemar hoise, bhoi pra ki ki enika inferior complex enika ahi jaise, nohoile ba dimag etu psychology affect hoise koile tu hoile, future tu nahi nai tu. Apni la bacha healthy, mental health thik thakile hi tai la future bi banabo paribo. Etu pra right time te sob right things tu learn kuribole ase. To bishi pressure nadibi, aru eneka school, eneka bacha khan ke bishi eneka dukh dia laga, harassment dia laga ase koile, tate pra DC transfer certificate loi lobo, etu koi di ase. Remember, jinda thakile future ase, and fun and entertainment is as important as work and study for our students, for your children. So that's all for today. Thank you so much. I hope all of you will take it positively.